Centro de Desaroyo pa Hende Muher awor ta CDEM Plus. E departamento aki cu ta resorta bou di gobierno tabatin semper un enfoke special riba e ser femenino. Pa un motibo of otro masha poco nos ta toca e tema di e ser masculino. Awel awor CDEM tin un proyecto special pa nos hende hombernan. Centro Desaroyo pa Hende Muher awor Plus ta enfoca riba e famia completo. Semper nos a boga pa e hende muhe wordo hinca den e contexto familiar. Pakico? Pasobra e pa desaroyo ta real bo semper tin cu desaroya tur miembro di famia. Bo no por focus ariba un so anto no focus ariba e otro. De semper nos a habri e porta pa e hende hombernan tambe participa den nos proyectonan. Loke ta diferente e biaha aki cu e proyecto Men of Aruba Care ta cu nos a focus exclusivamente ariba e hende homber, Men of Aruba Care. 2 aña pasa nos a lansa Women of Aruba Are, e campaña ey, un bus a core rond cu Women of Aruba are fabulous, creative, bayendo bek na tur loke ta fuerte den nos hende muhernan. E biaha aki nos ke haci'e pa e hende hombernan. Un campaña di concientisacion caminda hende homber ta haña mas informacion riba e importancia di su rol prome den famia y su rol den comunidad. E campaña aki ta conhuntamente cu Fundacion di Hende Homber pa Hende Homber. E ta bai den un loke nan ta yama un crescendo cu nos ta cuminsa cu na instancianan manera Web, Elmar, tur instancia cu duna nos nan cooperacion caminda tin e mayoria di nan trahadornan ta hende homber, dus e ora nos ta bai eynan cu e grupo e charlanan. Anto nos deseo grandi ta pa e culmina dia 19 di november cu un unveiling atrobe, mescos e bus aya tabata Women of Aruba are Fabulous, e biaha aki Men of Aruba Care. E charla ta den man di e Fundacion di Hende Homber pa Hende Homber, un fundacion relativamente nobo pero cu experiencia. Michael, cu ta e orador principal ta comparti cu nos kico su enfoke ta. Nos a buska moda di demostrá e hende hòmbernan aki ku no ta solamente bo apariensia ta konta. Si bo ta un futbolista, si bo ke hasi un un influensia positivo e ora tambe ora sabi ku bo mesun ròl komo futbolista ta yudando bo tambe pa bo impaktá di un manera positivo tambe ora bo mes un tim pero tambe na kas. Un hungadó di kalke deporte tin un sierto disiplina kunele. Anto nos ke demostrá nan tambe ke disiplina ei no a ser solamente ora di futbòl. Hasi disiplina ei na kas, ariba kaya, tur kaminda den un manera positivo tambe e ora. I nos ta buska moda pa demostrá nan tambe ku bo tin ku tene kuenta tambe na bo desaroyo den su totalidat. E parti físiko ta unu, bo tin desaroyo mental, bo tin desaroyo spiritual, bo tin desaroyo relashonal. Nos bo tin diferente desaroyo bo tin ku para ketu na djele. Anto nos ta buska moda pa pa yuda nan para ketu na tur e desaroyonan aki. Espesialmente pa nan hasi un diferensia positivo, esei ta unu. Di dos, pa nan rekonosé ku nan ta un role model. Anto e role model ei ta un ta un modelo di 24 ora. Dus bo no por ta un bon role model ora di futbòl, anto despues di futbòl bo a bai sinta na bar bebe serbesa anto bira burachi. Nos ta buska moda pa demostrá nan ku si ta un role model bo ta sea konsiente ku bo ta un role model mas lihé ku bo mes ta kere. Kuminsá ta konsiente di bo ròl, bo identidat i bo responsabilidat. Responsabilidat pa ku si bo si si bo ta planeá pa forma un hogar, hasiel konsiente pasobra bo tin ku hasi un diferensia positivamente i pa bo influensiá e muchanan den bo alrededor. Bo ta sinti ku kisas e workshopnan ku boso a organisá pa hende muhé nan ta mas habrí pa informashon kompará ku hende hòmber, nan ta mas successful? Bo sa, Franci, si nos por ta un tiki sincero, nos hende hòmbernan ta wòrdu siñá mas di tene nan sintimentonan pa nan mes. Hende muhé semper a haya e kulturalmente e okeines pa uit nan mes, pa ta mas, bo sa, emotional, siendo ku e hende hòmber a siña pa e suppress su feelingsnan. Pero Michael ta hopi bon over den e tópiko ei. E idea ta ku e hende hòmber ta haya un makeover, quote unquote. E ta no solamente bo físiko. Pero para keto na bo paden tambe ta un cambio holistico, e un mensahe holistico, body, mind and spirit. CEDEHM a acerca algun entidad cu unda e influencia masculino ta mayoritario. Pero cu ainda no a confirma, tur organisacion of tur interesado pa e charla aki por tuma contacto cu señor Ras na CEDEHM. Number di telefon ta 588 1391. Sigur, den un proximo edicion di noticia nos ta bay conta un tiki mas di fundacion tambe, sobre e hopi cu ta manera interesa, pasa un tiki mas di fundacion nobo aki, di hende homber pa hende homber.